Gayet açık ne demek istediğiniz. Evet, yeme ve gidelim. Sen git geçin. Ben yemeği yiyip geleceğim. Tamam. Sen bulacak mısın? Bir de simit poğaça almadın. Kimi alacağım yanına? Kimin tableti bu? Değil mi? Kurabiye. Selamünaleyküm. Videoya bir kapanış çekmek istedim. Açıkçası ne yaptığımdan, nerelerde olduğumdan biraz bahsettim. Şu an Hatay İskenderun'dayken bir günümü sizinle paylaşmak istedim. Görüşmeyi yaparken paylaşamadım özel durumdan dolayı ama genel olarak günümüz bu şekilde geçiyor. Akşam oldu, daha bitmedi. Elhamdülillah memnunum. Aslında Hatay bölgesine gelmiyordum ben. Erzincan, Erzurum, Kars, Iğdır, Ağrı ve Ardahan bölgesine 6 ile gidiyordum ama grubumuzdaki bir değişiklikten dolayı beni Adana grubuna verdiler ve hiç istemiyordum. Aslında bu 81 ilden en istemediklerim bölge belki de bu bölgeler olabilirdi hani genel itibariyle. Çünkü hem havanın sıcaklığından dolayı hem deprem bölgesi ve neyle karşılaşacağımı bilmememden dolayı ve bu şey de değil, deprem korkusu da değil. Hani şu an buradayken deprem yaşarım korkusu da değildi. Genel olarak hani nasıl bir Hatay göreceğim mesela ya da nasıl bir diğer bölgeleri, Maraş'ı göreceğim falan tahmin edemiyordum. İstemiyordum ama yol beni buraya getirdi. Ya pes edecektim ya devam edecektim. Şu an devam etmemin 7. gününden, 8. gününden hatta 10 gün mü oldu? Öyle bir şeyler oldu. Yani en az 7 gündür bu bölgedeyim, bu grupla çalışıyorum ve iyi ki diyebiliyorum elhamdülillah. Zorluklar, kolaylıklar elbette var ama demek ki hayırlısı buymuş diyebiliyorum ve eğer Erzincan'daki durumdan dolayı dönseydim büyük bir ihtimal biraz sallantıda hissedebilirdim. Adana'ya gelmek durumunda kaldım. Şu an Hatay'dayım. Arkadaşlarıma dedim ki Hatay nasıl? Hani bizim gruptan öncesinde Hatay'a giden bir arkadaşımız vardı. Hatay nasıl dediğimde kocaman bir şantiye alanı düşün demişti ama asla böyle bir şantiye alanı düşünememiştim. Özellikle Antakya kısmında. Biz şu an Antakya'da kalıyoruz. Çok garip. Çok da bu konularda konuşup tetiklemek istemiyorum. Ama inanın bambaşka şeyler görüyorum. Bambaşka durumlar görüyorum ve
bu hem aile danışmanı olarak ki gözlemlerimde hem bir sosyolog olarak hem bir sosyal hizmetçi olarak hem de genel hayatımda bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Demek ki var bunda da bir hayır. Buradayım. İnşallah Maraş'a Osmaniye'ye de gidebildiğim ve belki de daha farklı şeyleri de ekleyebildiğim bir süreç olur. Süreç, yol nerede biter bilmiyorum ama kendime teşekkür ettiğim bir süreç olması için çok dua ediyorum Rabbime. Yoruluyorum. Ekstradan seanslarıma devam ediyorum. Bunun da yoğunluğu, stresi bazen olabiliyor. Ama Rabbim işimi kolaylaştırıyor. İnşallah öyledir umuyorum. Dün Hz. Musa Aleyhisselam'ın hayat hikayesine dair bir video izledim. Ve şunu fark ediyorum, sürekli bu videolarda, özellikle şu son 3-4 videoda sürekli Hz. Musa'ya gidiyorum. Kur'an kursuna giderken Hz. Musa'nın sunum ödevi bana verilmişti. Ve orada da zaten fark etmiştim. Bu sene Hz. Musa ile ilgili hem hal olacağım ve hayatımın değişim, dönüşüm noktalarından bir kıssa olacağını, bir peygamber olacağını hissedebiliyordum. Demek ki nasip böyleymiş. Dün Hz. Musa'nın hayat hikayesini dinlediğimde o videoya dair de bir şeyler paylaşmak istiyorum. Ki hem bu videonun da bir işe yararlılık kısmı olsun. Hz. Musa'nın hayat hikayesinin, yani evliliğinin hayat hikayesi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de de evliliği aslında bu şekilde bahsedilen tek peygamber. Hz. Musa Aleyhisselam biliyorsunuz aslında Firavun zamanında doğuyor. Öldürülmesi gereken bir çocukken sarayda büyümek ona nasip oluyor. Daha sonrasında yanlışlıkla bir cinayet işliyor. Ayırmak isterken bir adamı ittiğinde yanlışlıkla cinayet işliyor. Ölüyor adam. Ondan sonrasında kaçmak durumunda kalıyor. Kaçıyor ve çölün ortasındayken bir yöne yönelip Medyen'e yöneldiğini bilmeden Rabbim diyor beni umulur ki doğru yola eriştirirsin diye bir dua ediyor. Kasas suresinde geçiyor. Daha sonrasında o yolda devam ettiğinde aslında Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarını görüyor. Onlara yardım ediyor. Onlar da kendini çok sakınan insanlardan birisi ve Hz. Musa Aleyhisselam ona yardım ediyor. Çok detaylara girmeyeceğim. Belki mealini okuduğumuz zaman zaten neden yardım ettiğini de görürsünüz orada. Orada yardım ediyor ve yardım etmeden önce de bir yere oturuyor ve diyor ki Rabbim göndereceğin her hayra muhtacım. Bu duayı ediyor. Bu duayı bazen çok ediyorum. Bazen hiç aklıma gelmiyor. Ama tefsirini dinlediğinde şöyle söylüyor. Birine yardım edebilmek bile bir hayırdır. Ve bu yardım edebilmek size Allah tarafından gönderilmiş bir aslında lütuftur. Birine yardım edebiliyorsanız bu size Allah tarafından gönderilmiş bir lütuftur. Hem bu detayını ekliyor. Hem göndereceğin her hayra muhtacım dediğinde Hz. Musa Aleyhisselam o zamanın en büyük hükümdarı yani Firavun'un aradığı suçlu ve bulunursa mahkemeye gidilmeden direkt öldürülecek bulunduğu yerde. Yani öyle bir zanlı suçluyken evi yok, eşi yok, maddi durumu yok, yiyecek ekmeği yok hatta. Yardıma muhtaç. Ve bu noktada Rabbim göndereceğin her hayra muhtacım diyor. Ve Rabbim ona o kızlara yardım ettiği için Şuayb Aleyhisselam evine yapıyor. Diyor ki bana ücretli bir şekilde iş gör. Daha sonra kızıyla evlendiriyor. Aslında şöyle görüyoruz. Musa Aleyhisselam'ın evi oluyor, işi oluyor, eşi oluyor, bir yuvası oluyor. Yani o kadar muazzam bir şey ki Allah gerçekten her hayra muhtaç olan o Musa Aleyhisselam'ı koruyup gözetiyor. Bu noktada aslında herkes kendi payında, kendi eksikliğini görüyordur. Bu noktada da kimden yardım isteyeceğimizi aslında biliyoruzdur. Yoruluyoruzdur ama devam etmek ve Rabbim o doğru yolu bize buldur diye bol bol dua etmek belki de en gereken şey. Umarım yapabilirim ve umarım bu tefsir videosunu en azından ilmimin zekatını vermek niyetiyle de anlattım. Hz. Musa'dan gideceğimi düşünüyorum bu sene ya. Belki o yüzden videolarım bu minvalde benzer de olabilir ama aslında planlayarak açmamıştım. Bir video izlemeliyim diyerekten bastığımda böyle bir hikayesini yani tefsirini dinledim. Etkilendim. Size de anlatmak istedim. Hatay İskenderun anısı olsun. Belki başka şehirlerde video çekmek nasip olur ve eklerim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım faydalı olur. Bazen de video çekiyorum. Bir sürü çektiğim video olabiliyor. Editleyemiyorum ya da
editlesem de hangi konudan bahsedeceğimi bilemiyorum. O yüzden video yayınlayamıyorum. Bana bahsetmemi istediğiniz konular varsa, bazıları var ama o konularda da konuşmaya bazen cesaret edemiyorum ama yine de istediğiniz konular varsa ya da beğenirseniz, yorum yaparsanız ben de sizin video izlemek istediğinizi bu noktada anlarsam belki paylaşmak açısından daha iyi olabilir. Sizi seviyorum. Bana dua edin. Ben de sizler için dua ediyorum. Allah'a emanet olun. Plandaki gürültülü sesten dolayı da özür dilerim. Sokakta oturuyorum. Ve size bu videoyu atıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.